Шатағайымдан съемка была тегес, мен бек шатландым, сынки олардың музыка, олардың ижады меня бек ұқшай. Мен оның герларын ешеткенім йоқ, хәм бүгін ешеттірмін деп ойлайым. Мен ұшанам, меня ұқшар деп. Ұқшай енді барыр ұқшайысақ. Әлбетті, мен ұрокты тыңлайым. Мен шынды бәхіт дейді бүрлердің концертында болырға. Бына ол концерт шынды позитив мұна өтті, меня бек нұғы ұқшаны. Нендей кейфтермен келдігіл? Бек яқшы кейфтермен. Әдің портретіғы да бұға текім түшіргендері бар еңі? Түшіргендері бар ей, біздің контакт сілтерінде бізге тігі түрлі художниктар, тігі яш рәссамдар өздерің біздің портреттарды жүріп, еврегендері бар еңі. Жоға, әм бір таныш досым түріс түшіргені болды. Әнінде ғыраудан қорққа ғыға? Қатта айталмайым де Олардың өздеріне қаз ғыраудары, өздеріне қаз тұрмышты көрудары, әм мен айталмайым қатайын. Қайырлы күн. Жұны қалайық та. Қалмығығы Елшат ағай, менің есімім Алхыл. Хізі күрі өзге бек шатбыз. Башта хізі тапшырудың қағидаларымдан таныштырып кетәхім келі. Біз хізге ғыраудар берем, хізден яуаптар көтәбіз. Тапшырудың ағдағында өзігізге ең ұқшаған портретті хайлап ала алағығыз. Несек келіп еттігіз? Бек яқшы кайфтарымынан. Керебеттім, әді көруіме шатының. Дәді-дәді. Қалмағығыз, менің есімім Нұрзеле. Бала сақта әр кімнің қиялы бұлы. Әді кім бұларға қиялдандығыз? Бала сақта әлбетті қиялдары бек көп бұлы. Бір ғана қиялды өлінді. Әм шулардың қар етке түшігенде, ең қыдықтарының бірі. Енді екен. Түрлі актерларға ұқшағатыр шайынық біздеген. Арнольд Шварценеггер уақытта бүдің Рэм болар, Брюс Ли уақыттары. Шуларды қарап, тоқланып, шындай бір ай көсілі, шындай бір актер мақ бұл ойлайыны. Хәм әдірек дұрай түшкәс, менің ең яқты қиялым ол музыкант болу, рок-музыкант болу. Баласы қиялы мені. Рахмет. Қалмағыз, менің есімім Айзеле бола. Әгер сізге баласаққа қайта алағыз деп айтсалар, сіз нендей мәлді хайларын егіз? Қызық сұрау, Айзеле. Өзің сәлекті сұрау. Баласаққа әгер де қайтырға мүмкіншілік болса, әлбетте. Осындай қызық момент. Мен қайтыр деп шылым әлгі, мына қазіргі осы болған аң білімімен. Солай бек қызығырақ болар еді. Қалмығығыз Елшат ағай, менің есімім Эльвир. Өзіңіздің баласағыңыздағы бірінші ятлаған шығырыңызды есіңізге түсіре аласыз ба? Қапылғына есіңізге түсіре ме екен баласақтағы шығырлардың? Мен шығырдан түгіл, мен ерлап башланым. Ерігізді ешіттіре алмайығыз ма қазір бәлекей сақтағы? Мен тегі садикке өрген уақытта сонда ерлап башланым. Ол ердің өздерінде онда өткен менде. Ошалай рақ бадырғаны тұлпар, ақбұдат, пар, қанатлат. Осып келяныма басын қаршыма, мені алып бар қафтау артына, алтын харайдағы ғылу янына. Шында ерінді. Көңілі еріп отырған, ератып шыны, етлігіп тұңлай тұрған. Әлекті кассеталы, магнитофондардан өрәніп шыны. Бәлі кәсекті айында. Сізге бірінсі гитарығызды кім бұля кетті? Бірінсі гитарын мен бұля кетмәлерім, бірінсі гитарымды ұрланым. Мен ағайымдардан ұрланым мұны, несе әшін екен бір 13-14 яштарда тірігенде ойнағандарын көрдім, ұқыланып қалдым, әйтем ұшыны атайдың машынан багажын қатиянында бірі көрмегенде ғана, екен сауылдан алып қайтып кетті егенде. Ол гитарымлар әзілегенде әрекен адақтан атайымдар берді ең екері. Сонда оқ мен құрық қаранлар да бұл малайға гитар алып бері керек, ойнағы келетіп, мен хатау алып берділер сонда гитарынында. Хигінсі класта естілейм. Хигінсі класы бүткенде. Менім есімім Рәле, атай сәйгіт несек танашты білі әкім? Атай сәйім, олар бала сақтан бірге. Сөнке олар бірге оқығандар бір класта. Бірінсі класта алып бірге.
Амагал, менің есімім Алсын. Гитаранан башқа нинде музыкалық құралдарды ойнарға білемін? Яхшы орау, менің гитарла ойнаймын, адырак бас гитарла ойнаймын, барабандарды адырак ойнай білемін, адырак клавишаларды. Әтімәдігін енді шында. Сенке менің өзімдің музыкалық білімім жоқ. Хатта шылай. О, көп мұқолдардың бір кетті молодцы. Әдәрін қойқын талай. Қамағыз менің есімім Елмир. Әдің бала сақта ненде құшаматтарығыз болатырғайны? Құшаматтар? Құшаматтар бала сақта ненде болған екен? Көп болатырғаймын бақытта. Өсіклендер қатта құшаматтар түрлі. Өсіклендер әйде отырмайын бетті мұнда. Ну, дурая келгас келіп сықты енді. Менің тігі шаман тивіреттілер, шатуын тивіреттілер бақытында. Шылай, қылық құрағыр. Неменен құрқағығып? Неменен құрқам? Яңғылықтан, бәлекі мен шыл яңғылықтан құрқам. Айзелі айды. Ошы құрау мені бірсі енді, әді кім гитарала өнерға өретті? Яқшы құрау, мен несі гитар ойнырған үрінгенім қызы келіп сақты ол, Турсеотқа барғанда 8-ші кластан ұм. Бір матруғына қызыққа енді, 11-ші кластан ұл вақытта гитар ойнай баштаны. Түгі костер ойнап отыра, бізді яштар отыралар. И қыз кіші ойнағасы мен айтам, неші әп, мені шу гитарла ойнайға үрін алмайым шы тәлейінді? Деп қызып кеттім де, өзім сөз үрін башлаған болдым, ләкім келіп сықмайында. Хәм ол вақытта біздің музыканан оқытусы Нәйлә Сәхиевна отырғайны. Шол мен тәуге үс аккордты үрәтіп, күрәтіп ебәрділі, аяқтан өзім үрін баштаны мен ол вақытта. Өзігіттегі қарап, күйдерді сұғарып? Ол біз гитара ойнаған вақытта қайдыргіна еңілім, қайдыргіна бұты интернеттан бұты аккордтарды қарап алып ола, түрлі YouTube мен түрлі каналдардан өт. Біздің заманда интернет табылманы, телефон табылманы. Несектір бір шо аккорд өреттілер бетінде, бұнда өрендің барып аккордты, потом ағайдарға барып өрендің бірінсі аккордты, шайтып кешінен кешіге еріп, өдің өрендіп, әм адақтан өдіңін дауым етіген. Шоғыл болтырғайны бөдің. Әтігі көп мен вақыт өтті енді? Мен тез өнерге өрендім, бір айдам өрендім, бір айда ұшы ердай баштаным. Шоғыл қызық болды. Қамығыз менің есімім Мұсанғат. Әлі ең бірінсі концерт қасан берілігі? Ең бірінсі концертта сығыш ма, әлі түркім мән ма? Түркім мәнен. Түркім мән? Ең бірінсі бірдің сығыш түркім мәнен 2000-ден жылдары болды екен. Мен оқу бірінім ұлы бақытта екінсі курста студент енім, авиатехник университетінің студент енім екінсі курста. Сонда біз тәуге сығыш яғаныық, баймақтар бірләшімі, ойшымығанда сонда барып сығыш яғаныық енді. Әдің несін түркім бүрілер деп атала? Ол біздің тәуге түркімінен башылғанда Рафаэль Ғайнулин деген класташым, Рами Ғарифта бірге оқыған. Шыл түркімді башылап ебәрдікті, әм бірінсі ердардың бірі башқұрттары мені, шында әйтігі рухылы ердардың бірі, әмді біттігі башқұрттар, ол біттігі легенда бойын сайынды. Еті ұрылды, еті ұрынға орынлаштырған баш бұре, бұре ол қот бетінді, шыл легендаға таяндық, әм екінсінен бізге тік бұре образыны қоқшайыны, ол тігі азатлық, еріклік образы. Әмді бірінде бұрылы қаттан дейінде цирктарда бұрылары дүсіріп айталмайдарында. Шоға шонда образ оқшанды. Әм шоға бұрылары болып кеттегенде. Тұшта ғене мұны келі бәйнәрлер, әді не ішілер емегі тіктім ол? Қыды құрау әлбетті. Мен құрқып қалғандардан түгіл, онда қалдар ұсырай тұрғайын, ешті ұсырай тұрғайыны. Бәйләнген кіші Мен бәйләнгі кішінің орында бұлырға тілемәселім. Мен бәйләнген кішінің. Сенкен өзімді ұнық қыды ғына кіші, әм ұнда қайлдар көп болып тұрғырғайны. Хұғышқанығыд бар мұ? Әлбетті, әлбетті. Мен хұғышсық марыз отырғайны, бала сақтан ұқ. Хұңғы тапқыр қасан хұғыштығы? Хұңғы тапқыр, а, былтырғына. Түрлі қалдар болып тұрашыға, білік әсеттандықтығы, несендер ұқша тұрғаны, садикті ұқша тұрғаны, мәктепті әлі директордан пұстайынны сақыра тұрғалары мені, мәктептен колонияға ғене бәрі әріптеп құрғыталар ені. Бұл малай дұрағас кім болыр екен, бұл малай дұрағас бандит қына болыр ентіп, мен ұқтысларым аптырай тұрғанлар енді. Шолай. Тек томалға түгіл әдір бұлай, но мен өлейім, ер кіші өзінің өзі үсін, өзінің ғайләі, қатыны үсін, әмді яқындары үсін тұра білерге тейш, әмді ниндедір бұла спорт түрімен шығырланып, әр бағыт өзінде яқыларға хен яқыларға тейшім. Шулай менің қарашым.
Кыздарысын? Кыздарысын, әлбетте, яштақтан енде ғана халдар болмай. Оғышып тала тұрғайнық. Балай да, айе? Хыз бәлекей сақтан оғыш сұқмары болдым дейгін. Тимәк хызы ата әсәләрігіз еш әрләнім? Әлбетте, әрләху болмайынды. Хатта қайыш тәләге тұрғаймын, қайыш сұвық болманы. Ну, бала сақтан шындай бала болдым, тек тұрмаған. Бірі мәні бұлып арам, екінсі мәні яры парам, шайтып бүті ергейінді. Бірі мәні ұғышып панташам, онда ұрам бойында. Мен ғымен мәтмешілі тек ұрам малай болып өстік. Біз яшаған тегі өйтігі ұрам, тегі иташқылар яшаған бұл вақытта біздің ауылда енді. Шында малайдарым ығы-зығы келіп, кел тегі ұрамда өскен малай болдым енді. Шуға шулай. Хатта тегі есімді менің яратқан ағайымды мәрхум ағайым Альберт ағай айтып тегі кроватқа аяқты шайтып байлап қойып отыртқаны болды тегі. Сенке тегі сақ қана ысқындырады, баласына сыйып кетемін яды күні тегі барып тегі күләуікке сумам екен. Кейімді алыштыралар, барып сумам күләуік үші, еді өрейім күләуікті енді. Шолай қызық әлдері отырғаны, тек тұрманым енді. Әхәп китап оқырға ярата ағатын? Әлбетте яратамын, мен баласақтан китап оқырға яратамын. Әліктен, ғаманда ұқайым, еш қына китаптар хатып алам қазір, ұқайым, библиотек қалам барып алам. Хәм яңырақ, мен Лев Толстойдың «Война и мир» китабын тағыла бір қаватла бұқып сықтым, хәм әлігі мәлді ұлшы яратқан әсәдерінің бірі болып тұра менің. Үстімдан яратқан томы ниндей? Неме кәй? Үстімдан яратқаны ниндей? Үстімдан яратқан томы мен үсінсі том? Үсінсі ме? Финал? Йоқ, дүртінсі том финал. Онда үш том бүгін дүрт том. Дүртінсі пәлі керек әлбетті. Ну, шо, сен-сенді яратқаны менде шо. Несек түшіріп бола ма? Қайын төгіл ма? Бәлі кей, тігі, елмайы бірек қабарлы қарактер әйті отырғыз. Қайын рағын жәнсін кей, мапыр. Рахмат енді, рахмат. Мен әр қазарық бітірім бәлі кей беттігі. Бірінсі гитарды мен бұля кетмәлілерім, бірінсі гитарымды ұрланым. Шонда оқ мен күрі қаранлар да бұл малайға гитар алып бері керек. Мен ұғыш сықмары болдырғаным, бала сақтаным, садикті алып ұшатырғаным, мәктепті әләді, колонияға ғене бәрі әрек деп құрқыталар әйні. Бұл малайдырғыз бандит құна бұл өрінтіп, мен ұқтысларым аптырай тұрғанлар әйні. Менің ең яқты қиялым ол музыкант болуы, рок музыкант болуы. Жан, тағы, менде құраулар. Еле түшіру ме, мәшғүл ме? Әдемна, егіт тәрі. Абына, әз қунақта болғанда әзі еш ерлаты бар ма? Нашыл қызы құра өл бетті. Мен тек қунақта болғанда түрлі ерге барғанда, хей, мен ерсі. Мен тәм, мен ерсі ғуды оқшамай несіп тұр. Мен өзімді музыкант, деп ана, мен рок-музыкант. Айтылар, әйді хен ерсі, ерла әлет беріме. Мен тәм, әзі немә мен шығыл ана кеттіп. Әбір қызықай модель енді, мен модель деп етті, мен тегі. Мен тәм, модель болса, әйді хен тек қунаққа, бізге ұшай, юрік, мотор етті, модель сен юрік көрет әлі тен. Или ты говоришь, не можешь ли мы там брать это ведь не мин, ты говоришь водитель, это мы делаем машина вот тут ты говоришь куратели там юрид, ты говоришь шуга шунда городер мин борсы, ты говоришь мы бы ты говоришь ял трегал хэнг трегал хэнг ведь не он да идя ярла эти ваш тогда, а дали ведь там мин ты говоришь аптер аптер мы ярла, это гитара мы гербак ту старм ялганда гель гитара мы не мин. А бана безгеля шулукайтлер, бана химби тересем бана. Менің портретті түшіріп берәлі деп айтылар. Ну, хенде айтаң бұл, хен ерсе, хен ерла деген шоу ішіға. Ну, бұна шулық бізгелі айтылар шулық. Қай бүрін та бұрсып кетті. Шулай, шулай. Ұлтырып қазір ғурет түшіріген екен. Ну, әлі қонақта ял тұрғам, әлі хеден алып шығам, әлі ұлтырып хеді түшіріген емейді. Әй. Шулай мұна. Молодец. Қай хейеріғызды визит карточка деп ойлайсыз? Әліге визит карточка деп әйтір үсін, мен әлікі альбомдар тыңылап қарайым да, бірінде айта алмайым, сенке музыкалықтан ұсқан ғайын ердарды не сөндірдігі сипаттан яқшыртады дінді. Шоға мұна яңы альбом үсінде үшілейбіз, әм шонда мен ұлауымса бір-екі қатта ерді өзіңіздің визит карточка деп әйта алады. Ерлар қатты Аллах ағылмы? Әлбетті. Қады бұл яңы ердардың бірі біздің есім оның билет. Ол мұна шолық бала саққа, тегі өткен вақыттарға кере мұна қайтып ұлмай, кере шолында билет хатылмай. Теген шонда ерінді біздің
Хедгалем на этой уткнгле, что бик ямле сак, что баласак, что кадрим блеп, матуре тип рахатен, что я шаб кадрган до, что хединг мале где. Гитара нашла его всяк, я турган тега, не та вошла она, расстраивается. Мешала гитара на гравах ты. Қыздар мен сағыштырам. Қыздарға сәққанда внимание болма, олар нете баштырдан өсеге башлайдар, өздәрі тегі характерін көрете баштар, гитарамды қатын қыз көп. Ишектерде я былдым, вагон кузгалдым. Менің қолымда тек бір яққа ғына билет, болмай оны кере беріп, ләкен үміт қалдым. Күтті мені тағы юлдарым, қайдарға илтердер уларым. Құшылашырға уақыт қалманым. Қайда несі кім дәрмінен, ұсыраштырмағала ядмыш, ұласап тек мене ядғаны. Тарих битен аязылыр, ишектарда асылыр, ас қыстар табылыр. Тек өткендерге қайты болмайынды кері, онда атылмай билет, ләкен хәтір қалыр. Күтті мені тағы юлдарым, қайдарға илтердер уларым, құшылашырға уақыт қалманым. Қайда несі кім дәрмінен, ұсыраштырмағала ядмыш, боласақ тек мен хайлағаным. Тек мен хайлағаным, боласақ мен хайлағаным. Мен хайлағаным, буласақ мен хайлағаным. Тек мен хайлағаным, буласақ мен хайлағаным. Тек мен хайлағаным, буласақ мен хайлағаным. Рахмет. Теге бірінсі тыңлағаң бір ерді ұл бетіні қоқшап етмей, екінсі үсінсі тапқыр тыңлағаң оқшай башлай. Әхедің ерігіт несіктір күңілге ятып, бірінсі тыңлаудан оқшай мене. Зұр рахмет, зұр рахмет. Мында айтып кетем, мен тоже мұнашы ердар тыңлағанда, мен ердар несі қанайым, ол, мен бір ер оқшап қала бетім мұна әзелі, мен айтам, ол мен дұлсым. Сенке ол ерді мен таңылайым, әм әскі бүті болғандығы тойғыларым мінен, бүті болғандығы хистарым мен ұшы ермен бөлішен, сердәрімді ұшы ермен бөлі. Хәм қайдаған ұшы ерді ештімәм да, ол мен досым мақ яңғырай. Тегі яқын дос келіп саға, шыны мақты бір айдан ештіп қалаң да, шыны таңылайым. А ол ердің қатай көп достары бұларға мүмкін. Шоғамна фәлсефәуі қараш енді ердарға. Шоға әріп ердің өзінің неге бар енді, яны бар. Менің сән. Шолай. Қайдан өсін ең қадірлі кіші кім? Ең қадірлі кіші? Ай. О, айырып әйтіп болмай бетінді қадір. Ғайлам бар бетінді қадір, балам бар, қатыным бар, атай әсейлерім бар. Ең қадірлілері, қадірлі кішілер бәлке, яқын туғандар. Солай айырып әйтіп өбі әлбетті қиын. Қайнығын тігі нығырақ яртан, қайнығыны қадірлірек. Солай.
Әз саяхат итерге яратағыдмы? Әлбетте яратам. Саяхат итерге ғуммен мен юлда ерге яратам. Ниндейдер шундай бенің бір не бар? Тегі бір айға сығып кеттем да, менің қарымда ішім бойынса тегі төлі командировкаларға вадеру көлем дәресай бөліп. Тегі қатта мұна сиба яқтарына қайтып кеттем да, тегі рул артында ниндейдер тегі илғамлық алып, ниндейдер көс алып келем. Ниндейдер тегі үдгарыштар, сөнке тегі бөріп түгілі бін төрлі тегі ормандар, таудар, ағастар, пейзаждар ұша үдгарып тұра. Ниндейдер тегі көзге ям істеп, ниндейдер тегі тұрмыштың матурлығы ұша бет көңілге керіп арашында. Һәр қатыныгыз менен кайда таныштыгыз? Таныштык деп мен уның турала билеп калдым да, телевизордан көрүп калдым да, иштеп калдым да. Ол менин актриса, тиги социаль селтердер деп айтып, тиги страница инип карап отура турган вакытында ошо билеп жүрүндүм да, ошо несектер тиги банат айтып, бир мелди тиги айда сурашайык деп, тиги сураштыгын. Шулай, тиги банал рабышта. Шулай мына. Қатыныңызға яратам деп еш айтасыз? Әлбетте, тегі еш болмағалай айтырға тырысамын енді. Сенге қатын қыздарға яратам деп, матур сөздер айтырға керек, мұтлақ рәвіште. Ер жігіттерге. Әп қатыныңызды күнләшесіз? Жоқ, күнләшмеймін. Мен оған ышанамын һәм ол күнләшу сифатын мен бірде үз етмеймін, сенке ол аса сифаттардың бірі деп ойлаймын. Баласаққа, өткен вақыттарға кере мына қайтып болмай, кере шылында билет сатылмай. Мен бір ер ұқшап қала бетім, Назиля. Мен айтам, ол менің досым. Сенке ол ерді мен танылайым, әм ескі бүті болғандығы тойғыларым мінен, бүті болғандығы хистарым мен ұшы ер мен бөлішен, сердерімді ұшы ер мен білі. Мен ерсі ғойды ұқшамай несіп тұр, мен өзімді музыкант, қандай мен рок-музыкант? Үсін рокер, нендей бұлар аты ешіл? Сын рокер деп, тегі бүті әкешін стереотип бар бетінде. Рокер болғас, ол, знаеш, тәртіпедігі малай, шондай тегі асоциал рауышта тұрмышын алып ара, бір әді тыңламай, гитарымнан тегі ара қысып, тамақы тартып, бандит сымақ ерер. Әлбетті олай түгіл, сынке мұна қатты алып қарағанда ла бідің білдәлі, Рәсей рок түркімдерінде. Олар бүйік итағатлы кішілер бетінде, оқымышылы кішілер. Әз тәнқиттен қорқасыз ба? Тәнқиттен қорқмаймын. Элек несектер башалаған вақытта қорқа тұрған несіндір. А қазір тәнқиттен қорқу деген жоқ, ол бик пайдалы әйбір тәнқит. Сенің кейін әліге бәлкі білмей жүрген тешек жақтарың барып түртіп көретілер екен. Әгер түгі ол яқшы тәнқит болса, ол түгі тек өсішке ғана етерейін шол яқшы тәнқиттер. Шоға онан қорқу керекмей, мен оларды тыңлайым, һәм өзім үстінде ішлеймін енді. Қатты әрден де тәнқит сөздерін естуім менен бик шат болар едім бүгін. Мәселен, сізге бір күн яшарға қалдылар, сізге нәмәшілер ене кеді? Бик дегіне ойландырғы сұрау, ұсын, төпілі ұрау. Немәшілер енем деп, мен бұл күнімді достарым, яқындарым, туғандарым мен бірге өткірінім. Шол менің. Әйе? Концерттарда гүл тірі тауыш менен ерлайсыз ба? Әлбетте, сенке біз рок түркім боларақ, ол біздің шондай бүттен артистардан да айырып тұрысы біздің сифат бетінде. Сенке һәр вақыт біз тірі тауыш менен тірілсе ойнайбыз һәм кішінің алдында тірі көрінсе музыка шығарып көрсетеміз. Шуғала ондай өзіне ғана хас энергетика бар рок түркімдерде, рок музыканда. Концертта қызық халдар болды ма? Бек яқшы ұрау, әлбетте қызық халдар болып тұра, сенкі бітіру көне сауынады бетінде. Хүздер бұталып күті ағай бағыт, бірінсі куплет, екінсі күлті бұта барайын, әйтіп. Шан, тігі, екінсі аккорд алып ташылайынды, шан, мен бір халі болды енді. Шы каппадастарды қойдымда, оңай башылайым, егіттер тігін танай істап келмем, мәйтем. Гитарист біздің Роман Пожидаев ендер, мәйтем Роман, нешеп, тігі, оңай алмайын деп, ерді үстіп қара башыландық. Тегі танай стап кемейді оғой, халық аптыра, не ма болды екен деп. Бақтыған мен тегі өзім яңылышқан мұнды, кападас екі сіреу қойып, өзім мен тегі егіттерген егітті әрлеп маташа менді. Шында қалдыр бұл тұрғайынды қазық. Сіз иқлас күші ма? Мен өзімді иқлас күшті бөлейм әйе. Илағаныңыз бар ма? Илағаным бар, мен яшырмайым. Хатта қайбір кинолар қарағанда ла, яқы кітап оқығанда ла, құшай көптен яштар келіп сыққаны бар енді.
мұңайып кетіп, қарап, шылай ай. Хэді мұлтықтан ата біләгін ма? Мұлтықтан? Әлбетті, ата біләгін. Үйренген болды, мәктәпті ұққандылап, автоматны ятырған егінді. Әмді ғынарға неге барып, атқан болды. Хэд бейкіліктен құрқа ғығын ма? Әлік тігі бейк этаждардан құрқа тұрғаным, лекен бек яқшы тренингтар өткенден хуң, шу бейкіліктен құрқызы мен алып таштанылар мені. Екінсі түрлі бәтмешілі өзім өзімді ішіліп, ұшы құрқытауды бітірдім. Онда бүттігі бейік неге міндірділер де, ағасы башында міндірілер де хейні. Алдыңда тұтын, ебі шатырған тақтап. Бірінсе метр қоялар да, шында хейіне хекерге тейшін. Құрқығыңды бітіріп, шында хекеріп, ебі шағын кән. Онай шында құрқығың бітә. Ауында хекеріп олында, бүсінкі нық бейік ұрында, шында хекеріп, тұтынып, шында еші түшірмейдер әлі, ұзақ қына тұрған бейікті. Өзің өзің әшілейін, бейіктігі не болды, шында мощный тренинг болды біліңізді. Әдің түп ішігіз нінде қайда әшілейігізді? Яқшы құрау, әті өзіңге бүті кеші өлі әбеттігі, мен тігі рок-музыкант болғаз, бүті әйін артист айынды, шы ерлап тигурегінді тігілерді айынды. Йоқ, сөңке мен тігі музыка маңа шығыләмейін, бүті түркімдәлі бүті егеттері бүті өзі әшілейбіз, бүті біздің юғары білімдер, мені қатта екі юғары білім бар, ол тігі авиация техник университеті, әмдамна біздің бақсы өйтенді. Әм мен әлігі мәлді Бурабай компаниялы шында әшілейменді, тігі нефтянкі бойынса. Әм Хауф Хақылау инженері, деп айтайгенді, ғым мәлікенді, шында әшілейм. Бұна әдің ғайлелі бұсақты кім өткірлей? Бұсақты, бұсақ өтмеген біліп қалғам, көріп қалғам, мен өтім өткірлей менде. Тегі үйде, бұттығында өткірлеп, өттіра менде. Мен көрмегенде әлбетті қатыным өткірлей бірей. Сонда қазы құраудар әдің? Қаттар құраудар. Күшілерді ең яратқан сифат нендей? Бір-бірін аңлау сифаты, ярдам құлы ұда білу сифаты, бір-біріңді ішіте білу, яқшы сифаттардың бірі. Әд мақтансық ма? Йоқ, мақтансық бола тұрғаным, бала сақтасын, мақтанып бері тұрғаным. Зорай барам, ол сифат бөтті ол, мақтанып. Бала сақта бөтті әлтті мақтан әртілайынды. Зато менің. Әмінің зато шылай, менің зато шылай, зато менің шылай, зато менің атайым шылай, зато менің әсәйім шылай ебет. Зато менің ұшын өмәм бар, зато менің ұшы өмін сағым бар, зато, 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 шылай бет. Хеда шығы бұла тұрған ең әбен? Әйе, шыл, азаттан шыл бөте ол, мақтансық. Әйе? Еңденіп, өзігіздің гитарығызды, хындырып тұшанағызды болғаны бар енім? Бар, бар. Түрлі қадыр болтырған, яш сақтар, тігі домал сақтар, тігі хулиган сақтар болды бейтінде. Мен несе гитарының башына еткемдір, қата әйте алмайым. Көп гитарына ұнтаны мен. Бақытында. Ел болманы ма? Адақтан ел болайынды, тігі қызып кетіп ұнтайым, онда білмейм, адақтан ел болай әлбетті. Қатын қызда ең яратмаған сифат. Қатын қыздарда Қатын-қыздардың яратмаған сифат менің қазір көп ұшы яшқа етіп, көп қатын-қыздарды көргенім бар, көптен аралашам. Ол ер жігіттің сифатын өзіту. Мұна білігіз ме, тігі қайбір іштер бар шақсы ер жігіттер өсін бетінде. Қайбір қатындар үшін тота келіп шоу іштерді ішілей башылайдар. Тота келіп ішілей башылайдар. Әргенде жігіттер тұра, ердер тұра, ек ол тотына шоу іштеп ішілей. Оның үсін ұшайтып сертқан көп қана, ұшы елғалымландырып, ұшық егіттірге ғана матуритеп әйтті, ұшының мен әшіліп ереге зәлті, әттегенсі оны әшіліп әлер бетінде. Ұшыны қайбір қатын қыздар білмейдер. Өздеріні мен үшілей алам, мен үшіліп біз кәм үштілетіп, үшіліп барып, тұтынлар. Физик үштіргенді өлі қатта Онда әштер деймін, шолай. Әсәхнәңә сұғыр алдынан, әді толқынланағын ма?
Әлбетті, толқыланып, үрегіңді сығып, бірінсі аккордтары башылап, ерлай башылаған, бөті қалық хима қошылып, ерлай башылай екен, бөті әлі өтігі ел еткен көк, толқыланып, бөті әлі өлі. Үнінде әртігі сихри бір көз, елахи бір көз шында барлыққа келі. Бөті толқыланып, шында бөті енді. Сығыш яхағандан хұң, ұзақ қол сапмағалар, әлге қиын бола ма? Әлбетті қиын бола, но әлігі мәлгі, әлігі мәлді бір ондай көріністі көргені біз ең, тек қол сапмаған біз ерді бөті мән қол сапалар бетінде, там бізді қысқыралар, үйегілер бетінде. Әгер де ойта әлбетті қиын болар еме, ол вақытта уже музыкалық қайырын ташыларға алай мүмкін, әгер де бәді қол сапмаған, немесі мұны шоғырандырға еуіп. Гитарла ұняған егіттерді қыздар ярата, сізге еш қашық болалар ма? Әлбетті. Мен бұшқа гитара ұня башыладан деп ойлайығын, кеген мұлан келді. Әді менде сәйір құлқыңыз бар? Сәйір құлқым? Сәйір деп қазық. Сәйір құлқтардың бірі бәлікі мен әтігі атайдан көсіп келген нейдір, тігір осы айтмышлай қаладына кровь едірік бар. Бір әлім әтігі пажары болғын ба, бірімі шартылап аттымы, бір әтігі ғадеттен тыш қайлдар келіп сыға бетінде. Шул мәлді бұйтан кіші қаңғыра башылағанда қорқып, кипеш башылағанда енді мен қорқмайым. Еланымақ, спокойны. Үдің сенінде вақы тайбеттірік, ССР әмі әлігі күнді бі? Бек яқшы ғырау, әлбетті бек бар шындай кішілер, мен өз заманында тұлмағанмын деп. Мен әлігі рак тұлғам, бәлікі менің үсін яқшы болырын етеген көптар шығы әлі әлі Менің ойым ұшылай, бұл тұрмышқа кеші бұштан-бұш ұшы мәлді өз мәлінде келмей. Шылай керек болғандыр. Себебі неде дәртігі әшілер іштәрі, миссия болырға тез, миссия бағдыр деп ойлайым. Хәм мен ұшы заманда, ұшы дәуірде туған мен екен, демек мен ұшы мәлді керек бұл тұрмышта. Нәр сақтар, домал сақтар, хулиган сақтар болды дейтінде. Мен несе гитарының башына еткемдір қата айта алмайым. Көп гитарына ұнтаны мен, жалпы нелі бұға әлбетті. Бүті кіші ұлай беттігі, мен тігі рок-музыкант бұлғаз, бүті әлі әйін артист дайынды, шо ерлап тигурегін деп өлерді дайынды. Йоқ, мені қата екі юғары білім бар. Мен әлігі мәлді Бұравай компанияла Хауф Хақылау инженері деп айтайын. Ешат ағай, хызыңсе бәхіт нендей түсті? Біздің халыққа бәлкі қастырып, ақ тігі. Ақ, саф, шылтыз, бәғіт, ақ тұз сәті өлейім. Солай. Ақ, әм ешіл. Қызыл тұз үші құшай меңе. Бүті тұздар бірге шыл бәғіт тұз өйтіндер түге. Яйғырдағы құрып, бүті тұздар палитраға бірге. Ол бәғіт тұз өйтіндер. Иршат ағай, сізге зор рахмет. Бүгін бізге келген үсін. Бізге бекінің қоқшаны сізді құрат түсіру ойды бір мүғжиза деп айтайым екен. Сіздің ердарығызды біз İxlas күңілден яратып тыңлайбыз. Сізге келесекті әлі ижади оңыштар, сізге әм сіздің түркімігізге. Қазір біздің құраттарды қарап, қайлап қала аласығыз. Құраттар алыр алдынан мен де сізге дұғы рахматымды білдіргім келі. Құрып тұрам сізге аралашу қазық. Мен өзіме бек қазық дұғы рахмат. Сіздің елмай оғыз, әм сіздің құрауларығыз үсінде. Рахмат. Қазір қарайбыз ма? Әйе. Қызық қына портрет, бұл тігі енді әртігі бір тігі батырды әйтіка түсірәді. Оны құрат түшіргенде қиын болманы, сөнкі ол өзілі хайбәт кіші, әм хайбәт кішілерді құрат түшіру қиын түгіл, ә көңілің ятып қына тұра. Бек өзің сәліклі, рухылы шындай тігі кіші ұтырабында. Бек нық асық, бек нық шындай яқшы, шәп кіші. Хамин өзімдің портретімді ала, оны батыр ер етіп түшірігі атырыштым. Теге, матыр келіп сыққан, айтырақ теге, не, темедірек? Несі күл әйтіп, бала сақты, евро ғана болды мен, шоны білмәнім. Шол? Гитары қатта мені мұнда бар, бек матыр. Өзімдің құратымда мен оның яш сақтарын түшірігі атырыштым, оның шындай шаян, малай болуын, хәм рокқа, музыкаға, оның Хүйуін, мұхабәтін көрхәттірге тұрыштым. Күңілі патриот. Әді дүгін шындай кіші. Рахмет.
Электа минун ярдарын тыңлағаным бар. Хәдердал ярлап ишеттергәс мен тағын бірді унын ижадына ғашық болдым. Хәм осырашудан мен аңланым, бідуді бідден хиялдарға, ирішерге тейеш бі. Таян, уйтарға батып, неме руля утырам бұнда. Бұл ақыллы балларға неме тип айтырға екен тип айт. Мен уға ғашық болдым тип айтайым екен. Ол меня бик оқшаны енді. Хәм мен оның портретін бик оқшатып түшірмәхәм дә, мен оның күңілі нинде екенін білерге мүмкінселік таптым өзім үшін. Мен ұшылай теге химия қаладырғайын, юмор қалан, томалақ қаладырғайын. Рок, енді ол, енді. Хәтәр. Илшат ағай мен әнік оқшаны, сөнке ол білуға хора бере, ол шо хоралдарға матур еттіріп, ихлас етіп, яваптары бере. Хәм мен өлімдің құратты, оны бәлеке сақта түшіліп, қасан ол рок, енді ол болға келі. Хәді біна қарашығызды ұты болманы немегедір, қиын түшіріге. Қатымна қарашыға әттім бесін пішірігі деп еді. Қиын бұлты немегедір хәдге оқшымаған. Біздің хұраударға Иршат ағай бик һәм матур, ихлас итеп яуаптар берді. Һәм бұна менің портретім. Мен Иршат ағайды қайдадыр қарап ойланусан етіп түшірдім. Онда мен ихлас түгі елмай осан егіт отырамын деп еді. Ол саф күнілі кіші, қызық һәм көп білген кіші екенін келгенден көрінейін. Еші бірден қарап сығаймын да. Бұты ұсын бұты әлі оқшай әттігі айрым айлағы келмей бірінді. Ұшын айырын, ұшын күңілі не портрет. Әдіге дұр рәхмәт әйтім. Әдімнің хүйләшкенде, аралашқанда, әд менің портретта келіп сыққан көк, шында яқты күші, әгіп, иқлас, әгіп. Мен әді грим арқала көргенде, әді бізге елмай апта қарамағас, мен әді серьезный күші деп ойлаған әшіғат. Рәхмәт. Ауыр үктер, үйнің яурыныңа таш болып ятқанда, Ерулар күттірмейсен, қатта бұсырақ қайғыға батқанда. Ерулар ұрамайсан, тертіләндіргі сірілеріндің арағына. Ерінің үсін керек болған, Сығыр дұшманыңдың ашығына. Бик нік талантлы, бик нік ақылы балар өсіп келе. Шондай теге оларға ғана қас болған құралдарды береді. Шуға ойланып қоям. Хатта мұна олар шында құралға бермеді әлейін түрлі сұралдарды. Ойланан өзінде-өзінің қазына башылайын. Шуға айтып, әрек әтәрі көз-көз болды бүйнің үсін. Бір яқтан бек яқшы. Нық қуанып, құшатыланып, аралаштым, нық илғамландым.